Everyone, kumrígsudung, ngo Sebika Peteng, odokké ang ké gíyang dungku, odokké nolum okaiko dekhai pom mane video so murubona. Odokké aji sék modagan komi bilangka ngolu sin, odokké modagai school lo modagai, odokké ngolu gíyingné mollu. Odokké okko motoji dekhai biyé dé kalluto. Sé kato rongalao motak. Aidan aiman takang godoka guys. Rongalao. Odokké sébo kon. Sébo bedding, sébo bedding émdak. Odokké sébo super sokhi émdak. Kangkuto kam mojam motakji. Odokké sébo dining table. Sanyi sé dining table. Sé kon. TV. TV émdak sé. Kangkuto guys, édé moja motoji. Sék sék émpé modagai, odokké ngolum sin school lo modagai dé, odokké ngolum sin modagai sémpé. Émpé nolum sin ajok dekhai lengkang, odokké kala. Ang mat ko gíyang kunam kabék témpé video so murubona nolum dekhai lela. Kangkuto guys, kam moja motoji. Sé kon kopak. Kopak émdak. Kangkuto. Rong tin mana? Rong tiyo. Rong tiyo émdak, rong tin melo lengkan biyé kudé, lakon biri ro, bye.